s'en va au sud de Montréal, ligne d'arrivée au tableau 34, je vais mettre la tonne. N'importe quoi, je change pas ça. Richard, là, via 6428 ouest, je vous appelle pour une partie de minute avec moi de traverse à vous. Pas trop, quand on met ça de via 128 ouest. 428 au USA, place limite 2.05. POV numéro 7516 7516 avec Brassard, le moine Saint-Lambert voie sud, près de l'UDA. Bien exact à vous? Parfait, merci. Thème 32, l'autorisation 7516 7516 arrivé à 14h33, 1433, CCFP AJ à vous. Autorisation numéro 10.
Monet on the Montreal sub via engine 6428 west, call him over. Le moyen arrêt. Bon, c'est bon. Et stop, arrêtez. West, go ahead. Calling US address. Go see from SMRS, sorry, the 6428.
c'est bien pour vous? Nice, got medium stop. Pour ton information, j'ai le 339, le CM339 avec ses dimensionnels D6. Ces wagons sont en partie là, sur la voie sud, puis dans le plan Southwark. Il est en train de retourner sur son train là, avec son pick-up de Southwark. Juste communiquer avec lui. Si ces wagons sont à l'arrêt, il n'y a pas de restriction pour toi. Par exemple, s'il est en mouvement, c'est qu'il a l'air à côté des dimensionnels. C'est ça. On a un moyen normal à l'avancer Wellington, moyen normal à l'avancer de Cape sur la voie nord, puis j'appelle le contre-maître. C'est 10 000 à l'heure s'ils sont en mouvement. Là, contre-maître Yann McKenzie, l'AMC 1358 1358 direction. Je vous appelle pour vos instructions. À vous. Bon après-midi, AMC 1358 1358 SC. L'AMC 1358 358 direction Est. C'est limite de travail de 1072.03 72.02 et le 1070.3 70.3 le 18 Saint-Hyacinthe. Toutes les voies principales et les photos de l'instant, exact contre-maître. Devant l'option AMC 1358 SSC 15h55 555. Bonne fin de journée, Commandant Mackenzie, c'est donné. Merci M. Mackenzie, AMC 1358 terminé. C'est pas qui ça, sur clic droite. Exact. Le